held að sé á milli 70-80 dagar þangað til íslenska þjóðin gengur til þjóðaratkvæðis það hvort við ætlum að þreifa frekar fyrir okkur með aðild að ESB eða ekki og miklar tilfinningar. Núna í vikunni hef ég lesið marga statusa hjá mörgu fólki á Facebook sem lætur eins og að fyrsti sjónvarpsþátturinn sem hafi verið eitthvert vit í hafi verið silfrið síðastliðið mánudagskvöld. En þeir eru örugglega jafnmargir sem að saka Ríkisútvarpið brot á hlutleysislögum vegna þess þáttar. Þetta svona segir sitt ástandið sem hjá okkar ágætu þjóð og allar nýjar upplýsingar sem koma fram. Við hljótum að fagna þeim og rýna þær. Og í dag vill þannig til að það komin út glæný skýrsla sem heitir ESB og rekstrar umhverfi fyrirtækja. Og hér segir að þetta sé skýrsla fyrirtæki sem heitir Evrópustraumar möguleg áhrif ESB aðildar á rekstrar umhverfi íslenskra fyrirtækja með tilliti til utanríkisverslunar og samkeppnishæfni. Þannig að hér eru mjög stórt hagsmunamál að ræða og hann kominn til mín hagfræðingurinn Hallgrímur Oddsson sem höfundur þessara skýrslu. Vertu velkominn. Takk fyrir. Þú ert ekki bara höfundur þessara skýrslu, þú ert líka maðurinn á bak við þetta fyrirtæki Evrópustrauma. Já, ég stofnandi. Já, þú býr í Brussel. Býr í Brussel og stofnaði Evrópustrauma í fyrra sem hugveita, kannski í rauninni ég kannski bara svona sækja innblástur hvernig ég vil nálgast þessi mál en Evrópustraumar fjalla Evrópumál og alþjóðamálin út frá til að skoða og greina stöðu Íslands og sérstaklega núna með tilliti til þessa hvort að við ætlum að halda áfram viðræðum við ESB ekki og skoða þá kosti og galla. Ég hef líka sagt kannski okkur svolítið tamt að tala kosti og galla svona einn snúningur á þá spurning einfaldlega að spyrja hvað myndi þetta þýða, hvað gæti þetta þýtt og leið okkur þannig áfram niður í greiningarnar. Já, en við viljum vera í einhverju liði. Það svona svolítið umræðan hefur verið þannig. Við viljum vera í annarkur þessu liði það hinu. Þannig að þitt hlutskipti pínu snúið, ekki satt? Jú, ég þykist líka, þetta ég ekki blindur á hvernig við tölum þessi mál og höfum lengi gert, en ég þykist kannski líka svolítið vera ólæs á það og vinna bara þá mína vinnu og vera ekki með að nálgast þetta sem greiningu og þegar hún hefst þá svarið liggur það ekkert endilega fyrir. Það krefst þess þá bara að við köfum að svona í málin og spyrjum hvað þýðir þetta og kannski þá samt eins og í þessari skýrslu þá þurfum við þetta fyrst að njörfa það eitthvað niður. Hvað þýðir þetta fyrir hvern? Og leiða það þá út og skoða þetta út frá öllum hliðum. Hagsmunirnir eru ólíkir og skoðanirnar auðvitað bara eftir því og eins og við sjáum í allir umræðum málið. Aðeins hvað var það svona bakgrunnsbreytur og trúveruleika áður en förum í helstu niðurstöður. Þú sem sagt gerðir þessa skýrslu fyrir samtök atvinnurekenda. Félag atvinnurekenda. Og Íslensk-evrópska verslunarráðið. Þau sem sagt kaupa þessa skýrslu. Eru þessi tvö félög með afstöðu gagnvart ESB? Nei, þau eru ekki með afstöðu og það kom nú mjög skýrt fram á fundi með þeim þar sem ég kynnti þetta var opinn fundur fyrir alla. Já, fyrir í dag. Og þar kemur skýrt fram hjá Friðrik Inga, formanni félags atvinnurekenda að afstaða félagsins er engin og skoðanaskipti meðal félagsmanna eru bara mjög misjöfn. Það nú heldur líka verið fjallað það í fjölmiðlum en einhvers eru þau reiðubúin til að kosta svona vinnu til þess að leggja á borðið hvað þetta geti mögulega þýtt og í þessari skýrslu það engin afstaða tekin. Þetta meira staðreyndir og greiningar. Þetta ekki keyptur áróður? Nei. Ég hef líka sagt til fólk að ég veit hvað þetta viðkvæmt að ég birti mínar greiningar, þær eru allar á Evrópustraumar.is, hér eftir skýrsla, ég held út í hlaðvarpi, það auðvitað síðan bara lesanda að dæmum það, en það mín nálgun að þarna ekki afstæða tengið til málsins. Já. Ekki rétt skilið hjá mér að þú greinir þetta í þrennt, í fyrsta lagi tollabandalag ESB og stöðu Íslands, öðru lagi gjaldmiðlamál og í þriðja lagi pólitíska strauma og EES-samningin. Jú, akkurat. Ég var að byrja á tollunum. Endilega. Ég fer strax að hugsa bændur. Já. Og hvað getur þú sagt bændur að lokinni þessari rýniðinni? Já.
tollamálin auðvitað mjög veigamikil þáttur hvað varðar aðild okkar, mögulega aðild okkar ESB og þau myndu breytast. Kannski svo ég byrja á hinum hefðbundnu tollum og ég bendi á í þessari skýrslu fyrir flest allar vörur á Íslandi eru þeir 0%. Eftir ákvörðun sem er að vera 10 ára gömul, þá var þetta stjórnvaldi að fella niður alla tolla. Það á ekki við búvörur. Hvað eru þeir háir? Tollarnir á búvörur? Þeir eru auðvitað misjafnir en almennt eru þeir miklu hærri, verndartollar okkar framleiðslugreina, miklu hærri heldur en í samanburði við Evrópusambandstollana. OECD tekur saman það sem við kallar svona stuðningshlutfall sem mælir þá hversu mikið af tekjum bænda er í raun annarkvort kemur frá tollunum eða beingreiðslum og þetta hlutfall er 47% á Íslandi í samanburði við 16% í ESB. Okkar verndatollar eru hærri og þá einmitt líka við Noreg og Sviss. Þannig að okkar kerfi er þar, hvað það varar, ger ólíkt hinu evrópska og ég, þú spyrir hvað með bænduna, ég held til dæmis að svörin við því eru ekki alveg skýr í þessari skýrslu, en þetta meira út frá svona hvað var að rekstrarumhverfi fyrirtæki á Íslandi sem hún fjallar en þessi vinna er eftir, mínum huga er það ekki alveg ljóst og eitthvað sem þarf að greina, en hvað var það svona markaðsáhrifin og þá fyrir neytendur, þá auðvitað er það kannski ekki nýmæli heldur að hér er matarverð hærra enn í Evrópu. Ég lít á samanburð að því ég veit að líka svona samanburður út hingað og þangað getur verið svolítið viðkvæmur stundum og löndin ólík, hér er kaupmáttur mikill, rekstrakostnaður mikill og svo framvegis. En ef við lítum til dæmis 6 dýrustu landa Evrópusambandsins og berum þau saman við Ísland, þá er matarverð hér 36% hærra en þau ríki. Þegar við lítum síðan á ákveðna matarflokka eins og kjötafurðir þá er munurinn 56%. Eggin, ostarnir ennþá hærra, fiskurinn ekki eins mikill munur þar, 5% og niðurstaðan svo að neyslu karfa heimilana er næstu 30% dýrar á Íslandi heldur í þessum 6 dýrustu löndum ESB. Skildi þið rétt, er fiskur á pari við það sem gerist í ESB-löndunum? Með þessi 6 ríki er hann 5% hærri á Íslandi og munurinn á milli þessar mataflokka skýrist af verndartollum þar sem þeir eru miklu hærri og það er að stórum hluta. En eins og ég kannski líka sagt, Ísland er áfram eyja í Norður-Atlantshafi. Við þurfum að líta til þess, við þurfum að líta til kaupmáttarins og launaþróunar og rekstrakostnaðar og það alls konar. En munurinn á þessum verði kjötafurða verður ekki útskýrur öðruvísi en með verndaraðgerðum og þetta er auðvitað bara stefnan okkar og hefur verið í áratugi. En get ég ályktað að ef bændur ef við látum þá bara róa, hagsmuni bænda róa sem er nú brjálæðisleg sviðsmynd sko og verður auðvitað aldrei en sem sagt ef við horfum bara á hagsmuni neytenda ískalt, eru þá líkur á að vöruverð myndi lækka hér töluvert mikið hvað var það búvörur með aðild ESB? Já, það er þannig. Ég held samt svona, ef ég ætla að svara því bara svona spontant og gæta sanngirni og svona kannski viðurkenna það að veröldin er einhvern veginn svona flóknari að við getum auðvitað líka flutt inn meira og minna allt sem við þurfum frá Kína og það væri miklu ódýrara fyrir neytendur. Ekki bara búvörur heldur, allt dótið. En það er kannski ekki svona kannski mjög svona raunsæ sviðsmynd og hvað bændurna varðar þá auðvitað snýr þetta síðan að kerfunum. Hér eru þetta beingreiðslurnar og verndartollarnir. Í Evrópu eru verndartollarnir lægri, þeir eru endi staðar en lægri og hlutfall beingreiðsluna meira. En að greiða bónda eða framleiðendum hefur ekki mikil áhrif á markaðinn heldur eins og verndartolla gera. En er hlutfall beingreiðslunni aldrei ólíkt á milli landa sem eru í ESB? Er alltaf sama hlutfall? Landbúnaðarkerfið er sameiginlegt og er tollabandalagið síðan varðar það líka.
En hvað segirðu við þá sem að segja að það skipti engu máli sko hvernig, hvað við séum að flytja inn og svo framvegis vegna þess að það séu bara sko stórmarkaðirnar, það séu búðirnar hérna sem að séu að okra á neytendum. Eitthvað hæft í því? Já, ég sá þess að umfjöldun. Ég skoða þessi mál ekki út frá þessum sjónarhóli minni skýrslu. Varðandi samkeppni almennt, þá held ég að inngangi í Evrópusambandi geti breytt henni á Íslandi, en hvort að samkeppni á Íslandi sé lítil og þar af leiðandi hafi það áhrif á til hækkunar og vöruverði. Ég hef bara viðurkenni, ég hef ekki alveg skoðað þetta í þessu samhengi og var ekki viss um það. Nei, en skoðaðu það eitthvað hvort hérna íslenski bændur gætu fengið svona dreifbýlisstyrki vegna þess að við erum eiginlega bara með bara með hérna, ekki allur landbúnaður meira og minna í einhverju dreifbýli? Jú, eins og við bent á líka, þá eru öll norðar þessara norðurskauts landbúnaðar, 62. breiddargráðu sem ávið í Finnlandi og Svíþjóð. Er það tækifæri? Fyrir mér þetta vinna sem á eftir að ráðast í, að því við tölum þetta. Við tölum þessa styrki en við greinum ekki alveg tölurnar hvernig þetta virkar í greiðslum talið. Að því þessi að vera þarna svona norðarlega veitir ríkjónum, Finnland og Svíþjóð, auki tækifæri til að styðja við sína bændur. Að öðru leyti eru þetta styrktarkerfi bænda innan landbúnaðarstefnunar, sameiginlegu landbúnaðarstefnunar. Þetta eru bara fyrir bændur mjög stórar og mikilvægar spurningar og ég held að krefist algjörlega greiningar. Ég held að það sé líka mikilvægt í landbúnaðarvörunum, í landbúnaðarumfjölluninni sem nú ekki kannski umfjöllunarefni þessar skýrslu, en það að áhrif, við tölum oft bændur sem svona eina púlíu, en sko áhrif á sauðfjárrækt til dæmis gætu verið gerólík því sem áhrif á svínaframleiðendur eða kjúklingaframleiðendur. Já, einmitt. En það eru margir sem segja við þurfum náttúrulega að skiptingumáli kortunum með einhver kjúklingabúi hérna eða ekki. Það sé svo lítið. Okkur þykir vænt sauðkindina. Og það alls konar menningarök fyrir því að mörgum Íslendingum finnst það ekki góðu hugmynd að við steipum allir mjólkurframleiðslu bara í einhver 5 risabú eða eitthvað svoleiðis. Þannig að í allir þessari umræðu og öllum þessum pælingum þurfum við alltaf að vega og meta annars vegar hið efnahagslega og hins vegar hið menningarlega. Ekki satt? Jú, það held ég algjörlega ein hlið á því. Já. Og fæðuöryggi, umræðum fæðuöryggi og framleiðslu hér og svo framvegis, það eru alls konar hliðar. Já. En eins og þú segir, þú ert ekki hér til þess að segja... Nei, mér finnst það auðvitað bara þrælmerkilegt umfjöllunarefni og ég hef alveg skoðað að einhverju ráði en ekki kannski kafað honni það eins og í þessari skýrslu. Ok. Hérna, einhver ástæða fyrir íslensku stórútgerðina að kvíða aðild að ESB? Ég held að fyrir stór útgerðina hvað eigendur varðar, þá held ég að þeir þurfa ekki að kvíða því. Ég held að fyrir Íslands hönd þá séu þetta staðan svo að það eru helst deilistofnarnir sem þarf að semja og þar þarf að setjast til samningsborð sem við höfum raunar ekki gert, ekki við ESB, út frá einhvers konar út frá svona pælingum að við stundum sjálfbara veiðar, þá það nú kannski eitthvað sem við ættum að gera burtséð frá því hvort við ætlum að ganga í ESB eða ekki. En auðvitað það hagsmunamál að hlutur okkar í þessum deilistofnum sem eru undir og hlutfallslegu stöðleikareglunni, okkar hlutvall þar skiptir auðvitað máli. En þú sér ekki að hagsmunum stóru útgerðarinnar sé endilega ógnað með eingangu í ESB? Nei, en þetta nú kannski mín nálgun í þessu öllu saman að reyna að greina áhrifin. Getur það falið í sig einhverjar breytingar? Já, við getum litið til jákvæðra breytinga. Við erum til dæmis með aðgangur okkar að Evrópumarkaði í dag mikill, en leið og þær afurðir eru frekar unnar, þá hverfur hann, af því að tollarnir sem leggjast á okkur eru háir.
það alveg áhugavert að pæla í hvort að í því felast eitthvað tækifæri fyrir íslenska sjávarútveg. Hvað varðar, eins og hefur komið fram, 70-80% af tekjunum sem við höfum að sjávarútvegi eru þessi af staðbundnum stofnum. Þeir ættu að vera áframinni okkur. Fyrir mér að líta sjávarútvegsmálin svolítið líka að það ekki ennþá, við stundum þurfum, það ekkert að semjum, það víst hægt að semja, það alveg orðið þannig, það þarf margt að útskýra. Okkar 200 mílur koma ekki við svæði Evrópusambandsins. Og það þarf að útskýra, það þarf að skýra þetta og setja henni á blað hvernig þetta á að virka. Já, þannig að við bara vitum að þá allt og lítið. Já, og en fyrir fyrirtækin þá auðvitað nauðsynlegt held ég að greina það út frá sem flestum hliðum, hvað þetta geti því. Þessi stórútgerðina, ég getum auðvitað bara fyrir sjávarútveginn á Íslandi og þau fyrirtæki, áhrifin getur við. Hvað var það stórútgerð sem er í eigu eða skráða markað, þá getur það auðvitað bara verið jákvætt. Ef lítið til markaðsvirði þessara fyrirtækja sem í dag útlendingar mega ekki eignast nema hluta í. Ef það hömlur hverfa, þá myndi ég halda fyrir núverandi eigendur væri það jákvætt. Það myndi gilda fyrir aðrar atvinnugreinar líka ef sömu reglur væri við. Áhugavert. En hvað segir við þá sem að segja að jafnvel þótt við fengjum engar undanþágur í sjávarútveginum, þá geti samt verið rétt fyrir Íslandi gangi ESB? Já, ég held ég kannski tek undir það sem við ekki segja þá slíkur samningur ekki samþykktur af þjóðinni. Og spurningin kannski einhverju liti gölluð af því það þarf alltaf að semja og ég veit ekki hvernig það endar, verður þetta kallaðar undanþágur, verður þetta einhvers konar bara sérstakt veiðisvæði til dæmis. Hvað flokkast það sem? Eru það sérreglur? Við þurfum að skýra þetta með samtali við Evrópusambandið til að við vitum nánar hvernig það lítur út. Einmitt. Þetta eru mjög spennandi spurningar. Heyrðu, þá skulum við fara í íslensku krónuna. Hún náttúrulega það sem af öllum þeim þáttum sem ég hef gert hérna við Rauðaborðið í kjölfar þess að ríkisstjórnin ákveður að fara í þessi þjóðaratkvæðisgreiðslu í ágúst, þá held ég að krónan sé svona mesta bitbeinið og það hefur verst verið talað um krónuna af bara öllum fyrirbærum í hagkerfinu og er ekkert vit í þessum gjaldmiðli okkar. Að mínum að þetta er ein helsta ástæðan af hverju við ræðum þessi mál. Ég heldur munum bara gera það áfram. Ég veit ekki hvernig þessi þjóðaratkvæðagreiðsla fyrir sumar. En sama hvernig þú fer og við getum litið til Noregs, svona hugmyndir fólk sem að gangi í Evrópusambandið hér á Íslandi eru held ég mjög tengdar því hvað gjaldmiðil við erum með. Já. Og svo staðreind að hér hefur verðbólga verið viðvarandi. Okkur hefur bara ekki tekist að temja hana. Nei. Og ef okkur hefur tekist það, þá hefur það verið til skamms tíma. Og við erum með skaðlega lág verðbólgu með viðmið hjá Seðlabankanum, maður ekki segja. Kannski óraunhæf. Allavega svona með við svona sögulega og svo bent á þetta og ég fjalla svolítið þetta í skýrslunni, svona þetta makró og ég aðeins að skoða fjármálahrunið og evrukrísuna í þessu samhengi. Hér hefur verðbólga verið viðvarandi en vinnumarkaður hefur tekið minna högg á sig. Þetta er þessi sveigjanleiki sem hefur vísað til síðan og eru auðvitað fjallað í skýrslu erlendu sérfræðinganna sem skiluðu í síðustu viku og þeirra vinna nú held í rúma 200 blaðsíður af mörgum hagfræðingum. Ég svona fer yfir þetta á nokkrum blaðsíðum á íslensku en svona þetta er tiltölulega einfaldur samanburður en bara á vel við og þarna eru kannski því miður fyrir allar sem eru að velta fyrir sér hvort þessi gott eða slæmt. Það eru auðvitað bara kostur og gallar. Það eru þá einhverju kostur við það að hafa eigin mynd. Sveiflujöfnun. En því hefur líka fylgt sársauki. Við vorum fyrr til að jafna okkur eftir hrun en aðrar þjóðir í Evrópu. En sársaukin var mikill. Heldur það hafi verið út af
genginu? Gengið fjallum 50%, við samkeppnishæfni okkar jógst og virði útlendisgreinanna jógst verulega, hingað komu ferðamenn. Ég hef heyrt líka Gylfa Zoëga benda á að Portúgalir sáu svipaða aukningu í ferðamennsku og þau njóta ekki við sama gengis sveiflna. En sko, hagfræðingar eru það orkar allt tvímælis, en ég held að það megi alveg draga upp þessar tvær myndir af evru og krónu og ef við ætlum að snúum okkur síðan að evrunni og við fórnum þessu að geta nýtt krónuna. Og ef maður skjóta inn í, það kemur hérna fram í skýrslunni sem að ég vissi ekki að það tekur frá hvar var þetta, 3 árum og upp í, ég finn þetta ekki 19. Já, frá 3 árum upp í 19. Það er rosalega span. Þetta er mikið span og ég skoða þarna í skýrslunni Maastricht-skilyrðin, hvernig krónan uppfyllir þau. Það er þetta bara svona hagfræðilega æfing og líka hvað það hefur tekið þjóðirnar langan tíma. Evru þjóðirnar í dag eru 21 talsins. Búlgaría tók upp evru núna síðast áramótin og það hefur, fyrir ný ríki, það voru náttúrulega 12 ríki sem tók hann upp 99 og voru í Evrópusambandinu. Fyrir hin ríki sem hafa síðan gengið inn og tekið upp evru, þá hafa þetta verið 3 til 19 ár frá eingöngu til upptöku evru. Þannig að það er langur tími. Veistu hvað skýrir það, hvað líður mismunandi langur tími? Að sumuleyti að þau þurfa að uppfylla Maastricht-skilyrðin eftir að þau gangi inn í gjaldmiðla gengisamstarfið. Já, við hefum sagt að ríkin eru misfrumstæð bara hreinlega þegar þau ganga inn í. Já, og það þarf bara að taka til og ég held að það eigi líka við okkur. Ég held að verðbólga og vaxtaumhverfi það er á okkur og sérstaklega því að eins og þarna þú sér 3 til 19 ár eftir þú gengur inn. Við erum nú bara á þeim stað núna að kjósum hvort við ættum að halda viðræðunum áfram, sko. Við þurfum ég held að svona almennt þá þurfum við að hafa augun á boltanum og horfa á þetta. En Ísland uppfyllir í dag, í lok árs 2025, 3 af þessum 5 skilyrðum, en þau sem eftir standa eru vextir og verðbólga. Já. Sko, ég heyrði fyrir nokkrum dögum vitnað til gagna sem segja að þær þjóðirinnar ESB sem eru með evru, þær séu ánægðari með aðildina ESB en hinnar. Er það satt eða logið? Ég er bara ekki alveg viss, en sko það er náttúrulega, það er áhört það heitir Eurobarometer sem mælir viðhorf fólks í Evrópu reglulega, þetta sé kannski 2 ára ári. Og það er ánægja með Evrópusambandið er meiri en hefur oft verið almennt. Þú getur samt líka alveg fundið þjóðir þar sem þetta er minna. Ég held til dæmis að Grikkir séu svolítið pirrar út í Evrópusambandið svona almennt og horfir á þetta hlutfall, en það er yfir 50% allstaðar og svo held ég að það útskýrir svolítið af geopolítisku stöðu. Það er náttúrulega bara ríki sem hafa fundið sér skjól með bæði NATO og Evrópusambandsaðild á síðustu árum. En það segir sér náttúrulega sjálft að Ísland myndi aldrei ganga í Evrópusambandið og halda íslenska krónu. Við getum bara staðhæft það. Er það exakt? Mér finnst það áhugaverð spurning. Mér spurningi núna viljum við skoða hvað evra þýðir, ef við þurfum að skoða evrun og við þurfum að skoða krónuna. Það eru þó millileikir. Pólverjar eru með sína mynt í dag, Tékkar líka, Danir og Svíar. Það eru alls konar millileikir sem kannski eins og gengis að festa gengi við annan gjaldmiðil þá við evruna er þá kannski auðveldari þegar þú ert innan Evrópusambandsins. Ég allavega síðast þetta var athugað sem er í skýrslu Seðlabankans 2012 þá var þetta metið óraunhæft fyrir Ísland í dag. Í sjálfu sér eru bara 2 valmöguleikar allavega árið 2012 og ég held að það ekki mikið breyst síðan sem við stöndum frammi fyrir sem er þá krónan eða evran. Já, einmitt. Sko, margir halda því fram að ríkisstjórnin hafi veðjað á alþjóðlegar hræringar þegar tímasetningin á þjóðaratkvæðisgreiðslunni var samþykkt núna í ágúst og að á þeim tíma sem að það kemur fram þessi þingsályktunartillaga þá hafi ríkisstjórnin oddamenn valkyrjurnar 3 eða 2, Inga náttúrulega er bara þarna með
en hérna Kristrún og Þorgerður Katrín hafi sem sagt gefið sér að í alþjóða tilliti út frá alls konar skærum, út af Trump, út af hérna Putin, út af Úkraínu, út af Grænlandsmálum, að vegna þeirra óvissu sem að við höfum náttúrulega orðið hressilega vöru við hér í alþjóðapólitík undanfarið, að þá væri svona sérstök auka ástæða til þess að hugleiða aðild að ESB. Kemstu að því í þinni skýrslu að svo sé? Hvað viðhorfin varar, þá er það nú ekki mín nálgun að skoða. Það er samt eitt sem mér finnst þetta mjög áhugavert, að því það er rétt, það er umrót í heiminum, það er óumdeilt, og það er meira sem bara hérna í byrjun árs var það bara hérna í næsta nágrenni við okkur á Grænlandi. Að því ég bý nú í Brussel og þar er fólk forvitið þetta og ég er spurður og við sjáum það líka í erlendu fjölmiðlum sem fjallum þetta, þá er þetta sett í þetta geopolítiska samhengi. Það að við séum að íhuga Evrópusambandsmálin er sett í þetta geopolítiska. Það er þannig. Já, bara eins og skoða Politico eða Guardian nýlega, þá er þetta svolítið svona í þessu samhengi. Að hérna tímasetningi sé engin tilviljun heldur afleiðing og breytingum í heiminum. Já, og við séum og ég er einhver vafum að í hugum margra þá er það þannig. Ég útskýri það samt þannig fyrir fólki að á Íslandi núna að við ræðum, rökræðum og rífumst Evrópusambandið og við erum ekkert sérstaklega að fjalla þessi mál. Nei. Við erum að fjalla þessi mál sem varða okkar, þetta eru innanlandsmál, sem er þess að svona út fyrir landsteinuna þýðast ekki ofboðslega vel. Nei. Þetta eru vexti og verðbólgu og hérna fullveldið og listin heldur áfram. Já. Og alþjóðamálin eru þar bara neðarlega. Í mínum huga skiptaði máli ekki bara fyrir þessu umræðu heldur líka bara fyrir stöðu EES-samningsins og hvar við staðsendum okkur og hvernig við höfum okkur í heiminum. Að því þetta geta verið vegamiklar breytingar. Ég er ekki að dramatisera neitt eða að segja að þetta sé ástæða, en auðvitað er þetta eitthvað sem við ættum að vera vakandi fyrir. En sko, svo finnst mann líka bara stór hluti umræðinar á tilfinninganótum og jafnvel sko ekki sanngjörnunótum. Það er mjög mikið rangar staðhæfingar, það er mjög mikið ekki bara áróður, heldur bara lygar. Ég vil bara segja það, alveg svo er. Og þessar lygar ná töluvert mikið inn á alþingi og inn í einmitt þessa umræðu þætti þar sem að stjórnmálumennur kallaði til. Þess vegna fögnuðu menn margir því að það var einn sjónvarpsþáttur sem að Ríkisútvarpið bjóð til. Þar sem að svona þeir sem að Torgið. Nei, það var þarna silfrið á mánudagskvöldinu að sko það var bara eins og það væri fyrsta skipti í margar vikur sem að það sem ekki væri þáttur gerður á Ríkisútvarpinu sem er ekki fullur af einhverjum svona stórum ég veit ekki hvernig orða það sko stórum hérna orðum sem skoðun sýnir að falla oft á nokkurar innistæðu og hérna tilgangurinn hjá sem sagt þeim í félagi atvinnurekenda og Evrópska verslunarráðin. Já, að hérna við það að panta þessa skýrslu hjá þér sennilega hefur hérna sennilega er þessi skýrsla það falast eftir henni sem einhvers konar mótvægi við hinu, eða hvað? Ég er allavega upplýsingagjöf og hérna upplýsingum að það sé ekki afstaða í öllu sem er sagt, heldur bara hér eru upplýsingar og fólk má síðan nota þær eða ekki til þess að hugsa málin og pæli þeim. Ég held við séum náttúrulega þetta búin að sjóða niður 100 mismunandi hluti niður í eina spurningu. Já. Og úr því verður þessi umræða sem fer út allt og er út allt og það er kannski bara óumflýjanlegt og slíki pólitíkin en það er önnur nálgun og það er held ég líka bara hellingspláss og hvað segir maður svona það er matarlist fyrir því að hlusta á greiningar og svona staðrindadrifið spjall frekar en heldur bara skoðanir. Það eru þetta líka, það eru þarna tveir hópar eða það eru tveir valmöguleikar og fólk er að afla þeim fylgis maður það nú bara verið að það. Já. En hvað verður fasteignina mína? Ég á eina fasteign. Hækkar hún eða lækkar með inngöngu í ESB? Ég fjalla nú hérna stuttlega
áhrif á eignaverð á Íslandi og Ásgeir, ég hef heyrt Ásgeir Jónsson seðlabankastjóra bæði núna í Hörpu síðustu viku svona vísa í mögulega áhrif og hann þá að gera það eins og ég segi þessari skýrslu að það líklegt að eignaverð hækki mín greining sko við getum litið til annarra landa og hvað við gerst þar ég held í öllum samanburði við önnur lönd þurfum við líka að passa okkur Ísland ríkt land og tiltölulega dýrt Króatíu sem hafa sér margt jákvætt við aðild þar hækkaði eignaverð líka mikið en stað Íslands og Króatíu auðvitað ekki svo saman þannig að það spáir auðvitað enginn fyrir hver þessi hækkun en til dæmis fyrir eignaverð þá þetta að horfa til COVID-tímabilsins svona sem stúdíu þá lækku stýrivexti hér fór undir 1% og hlutabréfaverð hækkaði 60% á 2 árum, fasteignamarkaðar hækkaði 40%. Þetta eru áhrif lægri vaxta og ef við trúum því að vaxtastig lækki með því að gangin í Evrópusambandið og lokum taka upp evru, þá hefur það áhrif á eignaverð. Það má þó alveg segja að ef sko eignaverð myndi hækka samhliða vaxta lækkun burt frá ESB eða ekki skilur, það er bara samband vaxta og eignaverðs og ég sleppti því að tala fasteignaverð sérstaklega í skýrslunni af þeirri einföldu ástæðu að fasteignaverð hefur einhvern veginn á Íslandi séð sér allt til hækkunar á löngu tímabili þar til kannski nýlega við höfum þetta tekið rosalega kippi og húsnæðisverð hefur hækkað hér miklu hærra en annars staðar. Skoðar eitthvað stöðu íslensku lífeyrissjóðanna? Nei, það ekki hluti af þessari skýrslu. En skoðar eitthvað hvort það tálsýn eða veruleiki að með aðild að ESB þá myndi stóra aukast samkeppni hér innanlands á fyrirtækjamarkaði? Það er alveg hægt að líta til hluta, ég geri það hluti þessari skýrslu á og þar kannski stærst að það sem fráhrindandi fyrir erlenda aðila við fjárfestingu í Íslandi í dag sérstaklega gengisáhætta og hún getur verið töluverð. Myndi þetta breytast ef við færum í ESB og tækjum upp evru og vaxtastig? Ef þú eyðir þessari áhættu þá aðgangur að markaðanum miklu auðveldari fyrir erlenda aðila. Þannig að myndu bætast við erlendir keppinautar inn í Íslands atvinnulíf? Já, eða fjárfestið í. Já. Og það myndi náttúrulega koma við kaunin hjá sumum en út frá sjónarhóli neytendans þá það í flestum tilvikum til góða. Já, samkeppni aukin samkeppni held ég allstaðar það hinu góða fyrir neytendur. Það bara það sem við trúum og það sem rétt. Því stundum haldið fram hér á Íslandi hér sé engin samkeppni, bara samráð. Já, ég einhvern veginn tek ekki til afstöðu til þessu, ég skal reynda viðurkenna það ég bjó síðast á Íslandi árið 2013 ég kem hingað mikið og hér mikið og ég byttu fyrir þér, ég tek eftir því að hér dýrt að vera en svona samkeppnis aðstæðunar þú veist og í þessari umræðu, ég held hún myndi aukast en afstöðu hvort að í dag hér sé fákeppni út allt og allt leikjandi, ég einhvern veginn bara alveg gerir mér ekki alveg grein fyrir því sko. Við erum 400.000 og hér eru ýmis fyrirtæki, ætti að vera fleiri verslanir, tryggingafélög, bankar bara áttum ekki á því sko. Já sko, það sem að venjulegu fólki svíður mest eins og mér, það náttúrulega að þú nefnir bankana það sko hvernig maður í klóm þeirra og þjónust alltaf að minnka hagræðingar alltaf að aukast við fáum alltaf minna og minna vextirnir þar sem þeir bera við einhverjum reglum og svona en það náttúrulega eftir gríðarlega miklu að slægjast að komast hér í annan bankaumhverfi og þú gætir alveg séð fyrir þeirra erlendi bankar kemur með samkeppni ef við værum hér komið með evru og stabíla vexti og verðbólgu og Já, ég held það og það eru náttúrulega reglur sérstaklega hvað neytendalán varðar sem sagt þú sem kaupandi segjum í Danmörku ferð ekki að tekur fasteignalán í Búlgaríu af því það ódýrara það eru reglur en bankarnir eru með útibú víða og fara inn á markaði og það auðveldara
og það eitt af markmiðum Evrópusambandsins, það á að vera auðveldara fyrir fyrirtæki, það á að vera einn innri markaður, ég tala nú í skýrslunni hvernig það ekki alveg raunin, en það markmið markaðarins auðvitað. Þannig að samkeppnis aðstæður eiga að vera auðveldari. Einmitt. Eitthvað að lokum, eitthvað sem við höfum svona ekki hlaupið yfir sem að þér fannst áhugavert í skýrslunni og þú vilt svona 10. í lokin? Nei, kannski bara svona hvatning til að halda áfram að skoða þessi mál og ég hvet allir til að lesa skýrsluna. Ég veit ekki hvort að... þetta að lesa hún á internetinu? Hún á netinu, já, hún inn á atvinnurekendur.is og kemur núna seinnipartinn inn á mína síðu sem heitir europastraum.is. Ég veit ekki, þessi umræða aldrei tæmandi. Ég held við fjöllum hér gjaldmiðlamálin og þú veist, í því samhengi það líka bara að skoða reksturins opinbera ákvarðanir atvinnurekenda og á vinnumarkaði. Þannig að þetta risastór mál og það kannski óþarfa einfaldað of þó að við séum öll fullfæri að ræða þetta af bara miklu viti. Já, einmitt. En bara fróðlegt að fá þig frá Brussel, Hallgrímur Oddsson, kærar þakkir. Takk fyrir. Og við höldum áfram, göngum áfram götuna, kæru hlustendur og áhörfundur, nýr kafli hér eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina.